Reciclar es importante para nuestro planeta. Recycle is important for the planet. Normas para 3 R's. 10 rules to the 3 R's. Apagar a luz. 6 non a necesitamos. Don't forget to turn off the light. Pechar a billas de agua cuando non nos empregamos. Don't forget to turn off the tap. Reducir o uso do plástico. Reduce the use of plastic. Reduce o uso do coche. Reduce the use of the car. Reutilizar latas y botellas de plástico. Reuse can and plastic bottles. Hacer compost con restos orgánicos. Make compost with organic waste. Separar los residuos na casa. Separate waste at home. Llevar bolsas reutilizables para compra. Use fabric bag for shopping. Non tirar lixo ao chan. Usa as papeleiras. Take Down the garbage on the floor. Use bins. Non malgastar o papel. Don't waste paper.